¿Por qué el estómago hace ruido incluso cuando no tienes hambre? Tu sistema digestivo nunca descansa del todo. Entre comidas, los músculos del estómago se contraen para limpiar lo que queda dentro. Ese movimiento crea burbujas y sonidos, los famosos ruidos del hambre. Tu cuerpo trabaja incluso cuando crees que está quieto. Tu cuerpo siempre tiene algo que decirte. Escúchalo y descubre más en Cuerpo Curioso.